Ayo, Yan. Kasih tarik, kasih tarik. Lemok ya, Bang Eko. Oh, dadong dadi Sang Hyang Suratmaji, dadi Satpol PP. Eh, kita jebak Satpol PP. Dadong Sang Hyang Suratma, Apang Agung Dosanto, mangké tak cabut atmamu, tak bunuh dirimu, bangko dah sekalian kita. Apa cilak, apa cilak, apa cilak? Nah, apa cilak? Oh, iya. Singo dong. Tepuk tangan, sing ngomong duit, luar biasa. Kanti jam 4, uling jam 7 magamel sing kenyel lho. Kéné demen ati. Ngayah dini di Lemah Tulis. Ngiring nak maraga wikan. Ida Sang Brahmana madué putra Déwa Ratu. To mara sayang kén aji. Rabi kutang. Kaliné apa adané maling pusaka kéto sayang Ida. Muaji. Sing cara raga ngelah panak jumah. Ampura to dané sareng sami niki ring Sumerta tiang curhat dik, tiang ngelah panak jumah 4 bulan sing matakon. Panak bangsat. Masalah sepele padahal tu. 4 bulan yang beliwat tiang kalau ngapin. Nanang tiang bangka polon. Nah, masih mati tu sangat tengsan. Bin 5 dina hari H kang ngapin ni. Jeg teka panak tiang uling masuk nyepak bungut ni. Wah! Ngeling teka uling masuk. Banjar Podampiak. Prajuru rauh. Panak ngeling teka amat lekati. Pang sing lekati kida dané krama banjar, krama kejang kajemak panak oros, sing apa di bamen aja ketakoni ya. Eh, yan, Bang Itang. Wayanan panak dia. Dadi jeg ngeling, cai jeg ngeling masuk, apa kamu ngelingin? Ngelik matané Mas Saut. Pak, pokokné mulai bemani cang jeg suud masuk, cang sing nyak masuk, lagi suud masuk. Kelas 3 bo SMA ni, bin 2 bulan ni bakal tamat lagi suud masuk. Bin, kalau alus-alus tiang nak ngerti, nak truna sing dadi bang munyi keras. Adi suud masuk ya nak kéngkén ke kita. Lek adiknya masuk, Pak, gitu. Oh, nya jadi dibaca masuk, bang apa motor baru. Ada ngaba Vario, ada ngaba Scoopy, ada ngaba KLX, ada ngaba Nmax. Canggih jadi nu masuk ngaba Astrea 800. Itu wayang ingin ya kita. Pokoknya mulai bebani semang, Pak, ya sing biar Bapak cang Vespa nih baru cang suud masuk, cang sing masuk Vespa tadi. Tiang kal ngaben panak lagi Vespa menik botai ko polo laku nih. Piang, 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 berpikir tani. Ngaben payu apa meli montor. Pang sing lekati kida dané krama banjar, krama kejang kajemak panak koros, abuh di tengah kamar, tengah kamar kebat-bat. Eh, ya, ya. Engké tu, cai lagi suud masuk, ulian bapak sing ngidang meli ci motor Vespa gitu. Eh, ya, suud masuk ulian bapak sing ngidang, bilang ci Vespa lek atin bapak. Bapak ngelah panak cai gén ukud ni. Né ba nunas di Prajapati. Gede kan ah, pokoknya mani semangat cak masuk ci ngaba Vespa ané baru. Dan lo bapak jani né ba ngelah pis 60 juta. Nyilih di LPD. Kéwala rencanané pis 60 juta né kan anggon bapak meli wadah. Anggon ngabénang pekak ciné. Buang bapak meli wadah, sing payu meli wadah. Vespa beli. Oh, kéto nyi sayang bapak sama pianak tekéning cai. Sing payu pak meli wadah, Vespa beli. Walau kéné, beli limang dina bapak kal ngabénang pekak ciné. Ci, nyi ngandéng mangkin pekak ci kesma ban Vespa. Pang taén ada nang ngabén sing ngobadé sing wadah Vespa kok ngandéng mangkin. Saja nak alit-alit kadi mangkin nang mula kéweh dija mirip patuh. Sing di kota, sing di désa, patuh. Cenik-cenik cara jani akan bisa nagih gitu. Apa bén masan Covid cara gas liwat niki. Pah, tuh. Panak masih dadi peteng ji bungut, kayang kurenan ngelalang milu masih. Kurenan jumah bén patuh masih gitu. Lén bo Covid sing dadi kicau-kicau, jak pagar jumah dogén. Yén pidan yang dadi pragina, bulan sing dadi pulas jumah. Masan Covid jak jumah gén pulas iya gén debuk. Aget becik iseng ke puskesmas tiang negatif, kurené positif. 3 bulan jani bebeling pulone. Engkén iya gén gulis ning semeng ning semeng. Kalau luung né kuren tiang ngangge lang, ngangge ngayah milu mai ke Sumerta pas sing banggen. Yén payu ya ngayah mai ibu-ibu PKK di Banten tuh pedalem tiang. Yén kéto jegég-jegég ibu-ibu tuh asal berketeko kuren tiang tuh kalah bu seken. Yén kuren tiang man mai nyi ngaturang ayah apa bén tadi mau payas tuh déwa ratu jelék nih. Asal apa yang kan ini tiang terus terang tiang saya tuh ngalih sentana nih kenyentana pulau di sini. Kéngkén potong kuren tiang bu gedé. Enep, padeng, sing pun. Oh, kan luung itu. Kalau luung né kuren tiang jani né, beli sekat Covid né, pah. Kreatif luar biasa ngalih pis dua. Dija jang jang pis tiang bakat bener ngalih. Jang di kantong celana bakat bener. Dija jang bakat bener. Yang nyaman jang cilik lén. Aduh, jemur jepit bangku. Masan Covid pesu sing baguran itu. Ewah aja lén, jani bocah ngaturang ayah tuh. Boleh jani nu pulas nemu pulau né. Jengkali kalau pulau né cilik né. Lé. Lé. Beruk, beruk nyambling sidang beling nang golokan singkal gading terasi cing. Kruang-kruing baluan liling gombleng cino gombleng angku-angku. Ada pesu ci bangku angku. Nah. Berasang, berasang, iban cai lagi. Kemonyakan kebus kal cumuni laladon, laladon. Puniki nata jaja nata biu makinyokan. Bungut ngantung, bungut ngantung, buka kambing, kambing lobo manakan di gedong di balé besi. Panak nira keladi untin, untin, tunu, tunu, bidang, bidang, sok kani belaka sidang saling cangklak caplok tulang. Yé. Ebras aing mancing, ebras aing mancing. Nah. Tak tok kayu kepek tomplok toke. Toke cang, toke cang, ada toke cara kecang. Yé. Haha. Siap. Lesan rinisan dilewang sampur lemak sono lebihan kanan. Yo. Malaib ketemu. Wah. Jit dan kunci. Matur kusuma. Iya. Hah? Apa maksud itu? Terima kasih, ono Mbak Sembali apa ya, nggih? Matur suksema. Maturan kesemak. Ada. Aduh. Suksema. Masuk semak. Iya. Aduh, aduh. Suksema. Pangpong. Aduh. Kunci. Inggih, Ida Dané kaping ajengan. Pertama-tama. Kaping ajeng. Lek-lek kan saya keten ini. Inggih, nyomanin. Nyomonin, nyomanin. Ngunyungin. Nyomonin. Pangpong. Aduh. Rahajeng pengin Ida Dané. Selamat malam kuwi apa? Rahajeng wengi, bengi. Entut ke denci. Rahajeng ngentut Ida. Ya. Apa? Rahajeng wengi. Rahajeng wengi, Ida Dané semeton nyama brayeng Pak Gusti, Pak Agung, Pak Suryo. Ya. Dijo ada Pak Suryo. Lho, kalau nak Agung Aji kan Pak Agung. Pak Agung. Nak Gusti, Pak Gusti. Pak Suryo. Kalau nak Bagus Aji kan Pak Suryo to. Iya. Apa sih sing ngerti tai belek apa? Ini Pak Suryo di. Ampura ya nggih, tiang ungkul-ungkul mejut mriki. Mejujuk. Mejujuk peragané malu ci meju. Mara teka di meju mung kita megelekan. Mejujuk. Ida Dané benten melinggih sami mesilon metimpuh. Ibu-ibu konyang pejelepet-pet mriki. Ibu Samson cak menguci. Ibu kan melinggih apa? Pedampiak. Cepet-pet. Men bapak-bapak nu wénten di jaba glindang-glindong. Apa? Glindang-glindang. Glindang-glindong. Cuma blengsut kan bungut ci. Nggih, tiang blengsutan ya bungut jelema apa ya bungut tiang ya niki. Bungut ci ya. Tuh, Mbok, mamangnya bungut Cina. Yang niki nang Jawa tapi astungkara. Ada. Apa? Astungkara, ci astungkara. Ci ngomong enam dasar telung benang beli. Daripada karung belah. Tiang nang Jawa, tapi tiang pun ya dados tiang nang Bali, panggondong 27 ya demen ya tiang dados nang Bali. Ada demen jadi nang Bali? Lho, nang Bali terkenal di seluruh dunia, jemet makarya. Tepuk tangan yuk semua pang semangat ya ini. Seken tuh yang di Bali mulai seken. Jak pokoknya semangat makanya jauhnya. Cara kurang jangan nang Bali. Aku nang Bali kurang ci. Lho, jemet makarya tuni jam 3 das lemah bebangun kurang cang. Langsung makanya. Ngenjah gen pulas das ben. Ada. Nang dentu nang anyang-anyangan. Sik-sikne kembung, betene mentul. Iki mula buang di tabik, tabik. Tuh, bungut ci, Cek. Apa ci buang? Bungut ci buang, lengsiot kene. Jam 6 ya kurang tiang Trisandia. Oh, bangun Trisandia. Harus wedung megae. Oh, tengahé megae. Siang ben megae. Siang megae. Sore megae. Hebat. Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megae masih. Oh, kan bekat ki mau ci buang bungut ci. Nak lembur. Jangan. Semere gitu. Iki mula buang. Ci bungut ci. Lho, nak di Bali kan sibuk tomblok rainan 300. Oh, saja. Ya di Bali mula rainan liu. Modelné. Purnama, Tilem, Kajeng Klemong. Ada. Kajeng apa? Kajang Sang, Kajang Barat, Kajang Iya. Adi ada Kajang Sang, Kajang Yeh. Kajang apa? Kajeng Kliwon. Tumpak landep, tumpak tumpul. Sing ada tumpak tumpul. Tumpak kerangkeng. Ah, tumpak kerangkeng. Tumpak kandang. Kandangnya mekengken ya kerangkengnya. Kan patut tai belek apa ya. Ci, nak Bali kok sing ngapal cangkem nak Jawa. Apa, Ci? Sing, Mas. Iya. Lho, Sinta, Landep, Ukir, Pulakir, Tolu, Gedubreg. Ada. Gumbreg. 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 Pang, Mbok. Gumbreg wariga, warigadian konyang sing lapo. Oh, ini tuh. Pegadian konyang kan sing lapo. Iya. Eh, sing warigadian kan ini montor. Apa? Eh, warigadian, bicara. Warigadian. Warigadian. Banyuwangi. Ada. Ah, lanjut. Lanjutanipun ya apa ya, nggih? Julung Wangi. Bulung Wangi. Julung Wangi. Julung Wangi, Samsung. Apa? Waduh. Wale ya. Cak mekelo ngomong jadi cak bisa kerawan nih. Sambleh. Weh, Julung Wangi, Sungsang. Oh, Sungsang, Gundolan. Gundolan. Apa? Dungolan. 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 Kenyang saja bungut ini, oh. Ci malah ngobrol iki, ci ngomong cak tadi lengah cak mending bunyi ci. Dung. Dungolan. Dunggulan, Kuningan, Gadangan, Barangan. Oh. Orangnya berubut. Adi kok ana lagu? Cang nak mecaru tugas tau, cang nak mecaru, Pancasila. Eh, ini nak buku nih. Kuningan, Langkir, Medangsia. Pujut, Pang, Bo. Oh. Sing Pujut, Pang. Kan Bo, Pang tuh. Kan Pang, Bo. Sing misi Bo, Pang, untuk kan. Sut Pujut apa? Pang. Bo kan? Pang, Bo. Makikih Gambir. Ada makikih Gambir. Kita di ngacang tuh. Eh, Merakih Tambir, ci makikih Gambir. Rakih Tambir, durin-durinnya marah demen, Cang. Apa dong? Bulu uga. Wadah. Kelau. Bulungnya kelau berarti ya. Eh, apa? Balo ugu, ci nekle bulu ugu. Bulunya ugu, ci. Balo ugu. Ugu, wayang, kelau, dukut, watu renggong. Ada. Di Banjar ya ada di mana? Eh, watu gunung, watu renggong. Ini ampura ya nggih, tiang pelih-pelih kan ya terus, ya tiang wau belajar ya adane. Sampunan ya gedek-gedek gen ya. Kadang mbok ning gedek bisa kon gen Karman masih ya. Karuan, Karman. To mbok gitu ya, Mas. Karuan. Pang mbok kena tiang ngomong ya pelih ya gedebek pasang tiang masih. Gedebek. Gede ngono ya. Gedek, gedek, gedebek. Adane nang Jawa kan wau belajar bahasa Bali tuh kudang minggu tiang ya kira-kira. Ada 2 minggu. Kira-kira 40 tahun ya. Oh. Belajar. Boleh baru lekat tuh. Eh, madya pangsueca Ratu, Betara sesuunan wayangan riki ring Kayangan Dalem, dumun tiang gus ngemitis maluan riki, asane tiang nangkil-nangkil, ya, kenten. Dadi numitis aja. Numitis. Dini lah ning nangkil-nangkil, dini nunas taksu pidan dadi desa rai, Gus, numitis maluan tuh. Oh, saja, Gus, desa rai Printing Mas itu. Oh, terkenal di mana-mana tuh. Lucu saja tuh. Desa rai Printing Mas tuh. Ane paling lucu di dunia tuh. Oh, jadi, no itu. Pemati. Desa rai itu. Bo numitis dadi nak Jawa apa lah. Toh, kan Ci Bo Arjo bo bubar, ben tekan Ci ben sing ada nang mupah, Ci. Kayaknya lah bo bubar, Jo. Mengganti, mengganti kalau desa rai, payung kukusan manggo jadi. Nempang ada kabluk-kabluk, Ci, toh. Cang uling jumah, joh ngapa sing kan ngabluk, nah, daripada Ci kan ngabluk, cang ngabluk sih, Pok. Adah. Nah, Ci. Ci ngabluk iban, Ci. Daripada Ci kan ngabluk. Aduh, jadi yang penting kan enak gue bang ngatur ngayah. Eh, asal bo ngayah, cang demen di mana. Demen ngatur ngayah, ya. Cang di desa kan nak ngayah masih. Oh, ada odalan? Odalan di Pura Delem. Pura Dalem. Tuh, Bo, di Pura Dalem. Pura Dalem. Cang ngayah ngae klakat, ngae penjor, ngae sengkui, ngae cedok, ngae taring. Cang mula terkenal, mula jelema ngae-ngae, cang. Hah? Adi jelema ngae-ngae? Ngae cedok, ngae glangsang, ngae taring, ngae kiso, ngae sengkui. Weh, itu sing jelema ngae-ngae ada tuh. Yang sing ngae kan sing ada ya dadine. Aduh, tapi itu sing padahal jadi nak pengayah tuh yang di pura tuh nak ngayah, ada tukang gawe, ada tuh. Panacange milu ngayah. Ayo, kemudian. Igel. Bisa. Lho, apa megeber igel panacange? Oh, sing juara ya? Ing ya nang igel manuk rawa kan mula misi megeber. Lamun sing megeber ke manuk rawa kena setip aja. Eh, to igel isi manuk. Ah, bading. Nenot, cong, buka. Ingat, panacange nak puri nak konden ada wantilan jumah, bale banjar konden. Begitu? Muruk di Tegale. Di Tegale muruk? Manuk rawa hampir cotot lipi kan, ceng. Aduh, ci ya malengah ci. Mai ké muruk dini di Printing aku muruk-muruk ajak panaké. Mani yén ngelah cang cucu mara dini muruk. Kalau mantu sing ngelah nén. Yé, itu ada cucu lu malengah. Mimi nak muruk masih itu. Muruk udah. Muruk tari ngabut tombak tu. Oh, baris Wira Yuda ada. Warang Yuda. Wira Yuda. Lotok. Noni, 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 noni. Apa nih? Ambulan. Iya. Adi Wira Yuda ke ambulan aku. Oh, muruk Wira Yuda pas masan Covid ya. Apa itu? Begitu ambulan lewat igelin masih noni, polon. Iya, boleh nggak? Iya, boleh nggak ambulan lewat igel lagi mana aja. Eh, kena si muruk igel saya tu. Kena muruk igel, si dadong rerot lagu muruk igel. Ah, memangnya dadong rerot bisa ngigel? Iya. Kadén cang bisa ngeliatin. Sing dadong rerot nang muruk nang ngigel eh. Lagi sing nih. Au. Itu muruk ngigel bener. Umahnya di Jaya. Tuh, ini mesti tawang ya, nu ya umah ya, nak pidan di Semaga umah ya di Penatih. Di samping Semaga kan ada Lemong tak sana. Basing sing itu. Banyak Semaga cik ada ju. Wah, jadi itu di samping semua rumah ya. Mau muruk ya. Ayo, kau ya, kau ya. Dong. Dong. Ih. Kok bedik? Eh, ci petawang, ci dadong pergino. Oke. Ajak dua ya. Oh. Tumben magelo ngayak mai kok sing sanget lucu raga. Ayakné banyak. Yén ada nak ngoléné. Yén sing ada? Cek mai kan. Ini? Ini mah bias. Begitu? Kan cing aja panitia. Loh, kok ada pergino ya? Ayo, ayo, ayo. Oke. Gamelan yuk. Aduh. Aduh, nak udah, udah nak pergino, cak gamel lagi bisu ya. Ah, menengah. Gamelan. Ah, gamelan dong. Ayo, Jang, ayo. Kok melegi jenenge? Iki lho. Duh, duh, duh. Kok main gempa di Cianjur? Main melegi jenenge. Ci jenenge, ci jenenge. Selamat ya. Ya. Sing kena, sing kena. Ada, ada. Ada. Keraras ngenah, keraras. Sing keraras. Tuh. Celana tuh. Celana masa merempel. You help me, okay? Oke, oke. I won't stay here now. You take my hand, okay? Okay. Okay, let's go, go. Let's go. Let's go. Ayo, Yan. Kasih tarik, kasih tarik. Bin, bin, kue keraras. Impok, impok, impok. Impok. Aduh. Gedé, Bayu Ji. Aku ring Paduka Betara. Betara Hyang Guru kepala sekolah SMP sekolah. Ah, to guru SD to ada. Betara petinggi ring kayangan Dalem Sumerta. Sira degajak nato madak ulun kopang mejujuk angko-angko. Iya. Ada yang sakti, Bang. Aneh lu. Iya. Sing ngapa cicing. Nah, cang mati madak. Madak, cang. Cang ngomong. Pakai. Bungkung. Baik, loh. Nama. Madak kono cipang kedek ngakak didian ci nganti ben manis semangat. Jaga semaci. Sing gedé. Bedik sing gedé. Mantrut ai belek. Kumat batuk cang. Kalau cang sing gedé. Eh, Usut. Hah? Usut. Tidak. Iya. Awan biasanya. Lo kebenci lagi pergi no ngayah dini di Sumerta. Kebenci sing sakti dadong pergi. Ci, dadong pergi no kawang ci. Nyén. Tumben ci inget kén kawit tu, tumben ci ngayah paling balon boh. Halo, kadén ci dadi pergi no, ben ci nyén mobil dadi beli soadan, kejang ka hitung ci. Kén dadi pergi no, bila nak bunga suun jadi kukusan suun ci mai. Ci pidan sing milu beto kén ci. Cang obak ci benane cang obak ci. Yo bungane pidan tawang ci di jo nang igal aja mani penting masih uper ke dua-dua. Eh, yén sing ada cang, berarti cang sing milu kos to kan. Nah, ci pang ci mereka ke dia gitu. Sing maksudnya yén sing ada cang kan cang sing milu berarti kos to. Oh, kadang kan masih ada cang sing berangkat menjalan gitu kadang pembawaan ci. Lanu nasi cong malu tumben kicen ngayah. Kadang yang pidan kena kang ngayah sing ada nak mut, kadang kang liu di honor, kadang kan panitia sing dapat. Ingat kan kawitan, enggak boleh. Dong orang itu. Orang itu engken. Dong orang nyinggung-nyinggung. Nah, dongan nih, tidak. Sing tadi nyinggung. Malarapan antuk manah nih, malu titiang atur sebab aku pati titiang dadong lerot. Kadang tiang Wayan Juwana Adi Saputra. Tiang sama puniki Dek Cilik I Made Sudarsana. SSN. Bangun ci kena masuk man SSN tu, Dek. Apa? Bang, orang-orang itu kan akhirnya tidak di Indonesia Wadat, ada itu tuh. SSN, pop Indonesia Adat, nanti cai-caiang masih jeruk itu, nah. SSN. SSN. Sana sini nongkrong. Nah, yang penting rahayu sing gitu. Lan ngaturang bakti. Sawetara ngawitin apa? Ya saja nih pergi no mara Ratu, Betara saking mriki. Wau duduk di tiang niki, cen ya taksu pemargi. Titiang sawetara 28 tiban dadi pergi no. Ulian tiang ayah sing utamang ne madan arta, dharma, arta, kama lan moksa, dharma ne utamang titiang manut teng sugina sudarman titiang riastu arta lan kama moksa sida keculup. Pirang gumirana mider sirang gumunidar. Iya. Apa tuh? Oh, sing ada. Bang serem kaden. Nyung kan lo desa raya bocil. Gede-gede. I Wayan Sumada wastanipun MBA. Apa MBA? Lanang bola adil. Cina di lanang bola adil. Oh, bidana bola man tukang traktor mah. Begitu? Pemulung, Man. Ini? Anyu di Tukad Tiwas duduk, dadong di Penatih. Nah, ajak temukan selamat. Nah, Tuhan mengizinkan kita bertemu. Di mana ada pertemuan, di sana ada perpisahan. Di mana ada perpisahan, di sana ada pertemuan. Lantung alam sabda banget. Limang banjar Sumerta Kaja ring wewidangan Ketapian Kelod, Banjar Ketapian Kaja, Abian Kapas Kaja, Banjar Abian Kapas Tengah, Banjar Abian Kapas Kelod. Adi onya tawang dong di dong. Dong li cenik dini. Tiang dong dini. Sané ngamongin ring kayangan Désa Banjar Sima, Banjar Pandé, Banjar. Sing kamu bani di désa ni ngatur ngayah malah kéto mesti nyuang ke Banjar Lebah dan cicing sudah wangi. Nanti tumben keras-keras. Kena arah deh. Udah lagu panas banget. Udang ini duang gelas itu, duang gelas ning. Ben mani apa ben nah? Dadi minum kalau udah bas keras. Apa to arah tuang? Iya, kebluk nemen kéto. Tunggalang sabda bayu idep pangkep. Asanin. Asana. Asana. Tuh, boy, yang asana harus asanin pang nyala. Ada kamera, bin cai anu jangan. Bin ci keurus itu gajah PHDI ci, bin. PHDI nyanyi ya, asanin. Bukan nak iyo ngabo kemo cang kena cang sing kemo. Zaman kemajuan teknologi dek dulu. Dek cilik. Cilik. Berandong nyamuk. Weh, cang belum ini, Ci. Cang bidan cing ada rekam di media sosial, naik ke YouTube, ombur, buah dada, gitu, Ci, cang. Oh, cang, saya murah. Ada mau doang, play itu coba dong, sama, naik. Tolong media sosial, edit itu jangan diperlihatkan, ya. Nah, nanti bedi kan lucu-lucu nih kan, nah, nah. Aksara suci jangan dipermainkan. Ramayana. Ada. Pranayama, mantra Gayatri, yén sing raga ning ngemikang agama, budaya, tradisi, nyén kaloren sing abo raga ning ngemikang raga ngelah lan raga miara. Do banget kanti anu dilecehkan oleh orang lain. Nah, lu kan nunas coba kalau ngopak nih. Iya, saja. Tunggalang sabda bayu idep dek cilik. Ning kenah, ini puyung kenah. Bau. Kita mematan cilik-cilik. Apa sing not? Wong idam, wong idam kan sing not apa? Ngidam ngrana sika, ninggalang sabda bayu idep, kenah caine majalan ke jeroan di ajeng pelinggih gitu, kenah di jalanan. Nyi, hah? Kenah jalanan ngomong. Sing kat-kat dah. Ada dah. Kenah gen majalan, berarti sing jalan sing kat itu. Kenah di belum utama, pangidang nekat, jani pang kenah, ji dekat di manuk, jidang, ji dekat, kenah ngangon. Cen paling engal kenah ke batis. Kenah ke paling engal. Marapan antuk sembah pangestutin titiang ning nirmala, titiang itambat I Dadong Lerot, I Wayan Juwana, adan tiang ring Banjar Semaga Penatih, Gang 3A Anyelir nomor 4, Kelurahan Penatih, Kota Denpasar, Provinsi Bali, Republik Indonesia. Banjar tiangé Banjar Kuta Kelod, Kerambitan, Tabanan, Jalan Melati nomor 26. Tiang saking Teliki, Kecamatan Tegallalang, Kabupaten Gianyar, Bali, Indonesia Raya. Nomor telepon 081000. Oh, jangan sih nomor telepon. Ah, sakit ada nak ngalih bondres. Kok merasa udu? Eng, sakit kapah. Kane yang mau belajar, ane pidan pengalaman suba liwat, pasti nikal teko sing pasti. Angkara sing ada ni langgeng di gumi ne, mungkin lek sugihan, mungkin pidan laisa. Ada bulan ping telung asa, ping sasur, ping igel, jani misi papat, telu kan buaget. Ni maknai kembalikan positif kita, pikiran kita nol kembali bin lan melajah ngayah. Ayah lan, ayah. Dia perkara sing nyakam otak. Rakan semah bakti titiang ngaturang puja lan mantra ratu Betara ring jaba tengah pura kayangan Dalem Sumerta, iri kira kasih semah bakti titiang. Andai ku tahu. Mantra tai belek. Mok lu biasa tiban dadi pragina. Beglek pun nang ijo. Lagu pop nengok. Untuk semut dengan DJ negak nunggal bayu sabda ijo. Cinawan desa Kalopatra desa mawa cara. Ya nak mau tu mau mantra, nak mau mantra. Nih, puji Cinawan desa Kalopatra desa tongos kalau waktu patra kalian dijo tongos di Jawa Tengah. Hah? Desa mawa cara, cara dini melen, cara di Penatih, cara gumi cini Gianyar. Nggih. Jani ngangon nak sima ngangon dresta yang di jeroan dan di jero mangku, baru memantro. Raga wak wong tani kelem pajak biasa, apa bisa ketok atu aturang. Dengan cara apapun, dalam bentuk apapun kita menyembah Ida Sang Hyang Widhi Wasa didasari dengan keikhlasan, itulah terhadap bakti kita yang tadi. Cang bau orang itu, Bang. Kemaluin dong. Daripada kéngkén sima tuh pelimpah angon. Apa sima? Nyipah daunnya kan tuh. Tegak, tegak. Oh, tadi gitu loh. Iya. Ini. Yang penting didasari dengan keikhlasan. Belus, belus itu. Bon karpet. Kesir-kesir apa dadong ngentut sana. Saru pret gitu. Ada, Ci. Igis. Ci, bahasa aku bisa itu aturang Tuhan tuh madan mapesengan Ida Sang Hyang Catu Sakti, Wibu Sakti. Hah? Maha ada Prabu Sakti, Maha Kuasa, Jenana Sakti, Maha Tahu, Kriya Sakti, Maha Karya. Oh, gitu. Dengan cara apapun, bahasa Bali, ci bisa bahasa Bali, bahasa Indonesia, bahasa Indonesia, bahasa Jepang, bahasa Jepang, bahasa Inggris, bahasa Inggris, bahasa Memedi, bahasa Memedi, ya, mau. Kayak bahasa Memedi. Iya, Tuhan Maha Kuasa gitu, nah. Apa bisa anjir? Bahasa Bali gitu. Andai ku tahu. Yén tiang nawang. Wah, tiang, Ci. Iya, bahasa Bali. Kapan tiba ajalku? Buin pidan kal mati, dadong tiangé. Ini ada mesti dadong, léak, Ibu. Ah, gitu. Kapan tiba ajalku? Bén pidan teka matén icangé. Mana pas cilik pati ngalonan. Akan memohon. Tiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Sini. Ratu Paduka Betara Betari sami, pamekasan malingga-malingga ring ajeng aksi sembah pangubaktin panjak dama singgih Ratu. Mangda sareng sami nemu rahayu. Kerta dirgahayu, dirgayusa. Murah sandang, murah pangan, pituwi ekonomi mewah mangkin. Malih singgih Ratu, sané mangkin sané pinih utama tunas titiang Ratu. Apa tunasang tiang? Titiang ngelah dadong niki manten malih siki. Peragaan guru paka ya. Kenyel titiang ubungipun, yolas pademipun mangkin Ratu. Patut Ratu. Bapak kayu melanas cina, tempatnya dipun tangan. Apa orang ci? Kenyel ubungipun, berpikir ci dadi jelema. Engken. Berpikir ci dadi perdi sentana. Apa pikir? Ci ngubuh dadong apa dadong ngubuh cai? Ah, bodoh ci. Cang ngubuh meri. Oh, cang sing nakonang iba. Hah? Ini mesin. Sing ada dadong ci, ada mirip iban ci lekad. Dewas tu dibanding ke kamu nah, Ida Dané dadi saksi, Ida Betara di Kahyangan Dalem dadi saksi. Dén dan dadong mati, dewas cang sing numitis di keluarga ci. Maksud dadong? Dén mani dadong mati, dia jabel nah. Hah? Cek untung itu tukad ini dang ini di tukad bindu eh. Dadongnya? Pang maan dadong mani numitis, sing bén mati dadi manusia pang dadi peburon, dadi gumatak gumitik. Dadi apa? Dadong kenunas dadi ulat kiri itu Sang Hyang Yamadipati. Udah, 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 udah. Pang maan mani dadong ngurak-ngurak bangkeng cini di situ. Pang jalan dendam dadong ni mata cini ngelik si malu amat dadong. Wih, mau mesan dadong? Ah. Nah, yang bekerja pegat keluarga dong. Pegat aja. Pegat. Nah, lu jadi suut cing deh ah. Nah, cari itu. Ya, eh. Cari ceng dong, Cian. Tuh, benang ini. Ini di renung. Hah? Betelah hadap ke depan, Ci, ya. Tegal itu. Tegal nih, Cen. Kenapa nih? Di Kenyeri. Ada beda itu? Lu ada suara, ada apa sih? Apa dong, Cen, nih? Iya, Ci Mujang tidak pakai warisan. Pakai warisan? Ya, nyebut yang tidak ngaruh warisan. Aluh, ben ani, Ci, man. Ini caranya? Ini caranya. Hah? Malih main ada telabah daunnya. Ada, ada telabah daunnya. Dadong di ngaci di benan. Ah, dadong. Dadong meju di luanan, ci nyaga. Oh. Man warisan tanah air Indonesia. Apa tuh? TAI. Nah, yang begitu patuh masih. Dadong dadi ulet, cang benan masih numitis, cang sing nyak dadi ilmu. Apa sih? Cang masih hijau numitis, pang dadi siap. Cang dadi siap. Pang maan cang nyotot-nyotot ulet dadong rerode. Eh, dadong rerode dadi ulet di semua. Licung, licung, licung. Teko cang dadi siap. Ajak cang. Oh. Ik, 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 to, to, to. Bangko, nasibon, ulet dadong rerod. Mati. Bangko, nasibon. Bangko ulet dadong rerod. Oh, ci balas dendam. Mana? Ledeng ke di waktu jadi dini, nah. Oh. Apa? Ci kalau dadi siap. Dadi siap. Mati ulet dah mati kan siapa? Ben mitis. Dadi apa? Dadi lubak. Gitu. Di jaga siap medem sebilang peteng, dadong dadi lubak. Nah, Di rumah beliau dana ci ngedem. Dangin-dangin ci di samping tukad, dadong dadi lumah, caplok amah dadong, uluh cang pelon bo dadi siap. Kebulun amah dadong, pang sing mabulu pelon ci dadi siap. Mati siapa? Mati pang sing mabulu pelon ci dadi siap. Aget cang bo makuris. Pang sing amah bulunné. Oh, dadong dadi lumah. Nah, mati siapa? Ben mitis. Ada apa, Ci? Dadi cicing. Apa? Dadi cicing. Huh, pasti dia mau mulut cicing, Ci. Cicing, Ci, yang cicing, Ci, mula. Ci mula jelema cicing. Ini malu. Cai. Cai cicing. Cai mengkengken dadong. Mau cucu. Eh, cucu ni cicing dadong apa? Cicing. Aget cang sing milu. Apa sing milu pergi no jak telu di panggung yang dijebok cicing. Né dadong cicing, cai berarti tain cicing. Yes. Tain cicing. Oke. Ci kal dadi apa? Dadi cicing. Dadong piring nu mitis. Dadi apa? Dadi dagang saté cicing. Aduh. Iya, dadi cicing lihat kemplang dadong gorok dadong mun dadong saté pang mati pelon bo cicing. Nah, mati cicing ben nu mitis. Siapa, Cing? Dadi Satpol PP. Sing yang dadi Satpol PP. Bang mancang ngejuk-ngejuk dagang saté cicing. Dun trotoar dadong dagang saté cicing dan ngepek saté. Ngepek, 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 ngepek. Teko cak Satpol PP né duang truk. Langsung tepiur nyemak pentong kamplong, kamplong, kamplong. Bangko nasi bot dagang saté cicing. Bangko nasi basah saté sing kena, sing kena. Oh, di apa, Ci? Dadi Satpol PP. Dadong kal dadi betara. Terus apa dong? Sang Hyang Suratma. Menurut teologi agama Hindu, Sang Hyang Suratma yang bertugas mencatat semua perilaku manusia di dunia ini. Hah? Dadong dadi Sang Hyang Suratma, ci dadi Satpol PP. Eh, kita jebok Satpol PP. Dadong Sang Hyang Suratma, apang agung dosanto, mangké tak cabut atmamu, tak bunuh dirimu, bangko dah sekalian kita. Dia orang ci mati. Enggal ci bangko, bin nu mitis bin bangko, dadong nu mitis bin bangko. Aget tain cicing sing nu mitis. Kan sing bangko-bangko. Woi! Dija ada tain cicing nu mitis. Nyén nguring dadi cicing tawang nak tain cicing. Oh, dadong dadi betara. Nah, yén begitu dong, cak milu dadi betara ané paling tekeh. Betara apa? Betara Siwa. Siwa Mahadewa. Mahadewa apa jeneng ci dangak-dangak? Nah, yén ci dadi Mahadewa, dadong dadi Jodha Akbar. Ulang, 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 dong. Apa ulang-ulang ci kena? Ija ada hubung né, Betara Siwa Mahadewa, Jodha Akbar. Ada, ci sing tengok balé TV, yang jebok. Again. Balé TV film Jodha Akbar tuh, Hah? Apa yang terdapat makna dalam cerita tersebut? Apa? Jodha Akbar lah penyebab kejayaan Raja Taj Mahal Jalaluddin menjadi raja di raja. Filsafatnya, kekuatan laki-laki ada pada wanita. Oke, jodoh. Kekuatan laki-laki ada pada wanita. Amongkén gedén lengan nak muani, amongkén nyempang kumis gedén bayun nak luh né nyidang ngelemasan. Oh, gitu, loh. Yé, sekalané encén sitang nak luh kén nak muani. Nak muani. Sing mungkin. Itu gitu. Yé, kenyataan berbicara. Apa? Wanita lebih kuat daripada laki-laki karena wanita mampu membawa dua buah gunung dan sebuah danau yang luas dan hutan yang lebat. Wah. Lengkap dengan lubang buaya. Laki-laki, you bohong, bilang kuat, kemampuanmu hanya bisa membawa dua butir telur dan satu burung kuntilanak. Untung sing kena flu burung. Eh, dong, udah kok, Ci? Apa dong, dong? Di Bali, di agama Hindu percaya Sang Hyang Trimurti. Oh. Apa, wah, Sang Hyang Trisakti? Oh. Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Loh. Nah, istri. Dewi Saraswati saktinya siapa? Dewa Brahma. Dewa Brahma saktinya siapa? Saraswati. Loh. Dewa Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaruh. Hah? Suud Saraswati kan Banyu Pinaruh, sono ribet, anggara ribet, uga ribet. Maksudnya apa ya? Nawang ci tain cicing. Nu bendeng ini. Yé. Eh, Dewi Sri. Dewi Laksmi, Dewi Sri. Oh. Bapak-bapak laki-laki yang ada di sini, saya kira ibu-ibu yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka. Maka pesan Dadong Erot, jangan lecehkan wanita itu. Gitu loh. Di mana wanita itu dilecehkan? Di mana wanita itu dilecehkan? Di sana wanita itu akan leceh. Kéngkén maksud ci to? Tiga lakon ini. Di mana wanita itu dilecehkan, di sanalah terjadi kehancuran. Terjadi kehancuran dalam itihasa. Apa? Cerita Ramayana. Oh. Dewi Sita diculik oleh Rawana. Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Hancurlah negeri Alengkapura. Wah, uluk-uluk dong to. Maksudnya? Dija mara Dewi Sita mara culik kita akhir mau hancur Alengkapura. Aé, kita dong. Mara culik kita akhir mau hancur. Pas keras bobok dong to. Eh, kena ci yang saya culik aku, Jang. Celak. Ci sing ngerti adén pelai bangé. Oh, pelai bangé. Salah satu pelecehan anak lo. Oh, saja. Zaman Dwapara Mahabharata, Drupadi ditelanjangi oleh Dursasana, apa yang terjadi? Yang terjadi? 100 Kurawa semuanya mati. Oke. Zaman kemajuan teknologi IT media sosial. Ah? Luna Maya ditelanjangi oleh Ariel, apa yang terjadi? Eh, zaman balik pindo gén to. Ada to pindo gén mana? Ariel mula jahat. Ada itu. Cang sing danjéna nyang jepok. Hebohlah dunia teknologi, dunia media sosial. Dihukumlah, makanya jangan pernah melecehkan wanita, karena wanita itu adalah tempat kehidupan bagaikan tanah. Tanah madan ibu, pergi nak lo benglah pianak masih madan ibu. Dadong! Dadong, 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 dongkang. Dadong, dadong, dongkang, dadong, cara dongkang. Bedé, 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 bedé. Toké. Berarti dadongé dongkang ané teka blégan ya. Kok kén bungut ci kena pengesan. Kamu kupak bungut ci dongkang gitu, ben pok dongkang mengesang bungut boné. Wéh, macem-macem kén bungut dadong, macem-macem kén bungut dadong, macem-macem kén bungut dadong. Nyén, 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 kada genges dadong, ah. Nyén, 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 ah. Nah, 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 nges, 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 kena pasang cang, kena pasang cang, kena pasang cang, kena pasang cang. Seluk cang bungut dadongé, ah. Nah, seluk kikih cang bungut boné. Nah, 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 kikih pasang cang bungut dadongé, nah. Panusin cang belon boné. Yén dadi lengis, cang adep. Pasti peken tapian adep. Yén bapayu cang nyilih bisné. Lengis, dong, Nen. Woi, ini bedokin. Gelar-gelar sa tembok. Ayo banyak dah saja antam dah ini. Eh, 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 macam-macam kan bungut nyi, bungut-bungut cia, nying kata antam situ, ah? Bungut nyi, bungut nyi, bungut nyi, bo. Nah, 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 antam, antam, kita pasang cang, kita pasang cang, judo cang bungut cia. Embe lagi judo, main tinju cang nasi mi. Nah, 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 silat cang bungut cia. Karate cang nyi. Nah, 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 kita pasang cang, kita pasang cang, kungfu cang bungut cia. Hai. Udah ini nih. Ke WC apa cang nyi? WC, WC, W. Bawa WC, W cang nyi di WC nyi. Cang bang lawan cang. Cili, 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 cang, cang, lulu. Cili, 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 cang, cang, lulu. Siap. Selengger cang bungutnya. Awas anak keles bungutnya kok selengger. Eh, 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 macam-macam kan bungut cia. Nying, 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 tahu teka-teki selengger cito, ah? Bungutnya. Nah, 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 selengger, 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 kenapa saja, kenapa saja, kenapa saja, jongkrak cang bungut cia. Nah, nah, jongkrak, nalpot cang bungutnya. Eh, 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 macam-macam kan, macam-macam kan, ci main, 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 rem cang bungut cia. Nah, ngoyong ya, cang. Iya. Kok rem kan ngoyong? Gas, gas. Ilo cang gas nih. Ah. Becik keloping nih. Ah. Eh, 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 kenapa cang cang kempesin cang ban sepeda motor cia? Nah, ini maru pas. Itu, itu. Yang mbok kempes kan cang ngumpul. Iya. Lecis, lecis, lecis. Weh, ketak basang cang ngadep cang sepeda motor cia. Nah, ada cang lah sing motor. Tapi motor ibané ada ngadep bengong. Wah, ngéné, wah, ngéné, wah, ngéné, bungut itu ada yang kebiasaan dong awang-awang, nak makarya ayu, puja wali, pion dalam, iki yang puja tangan dalam dong awang-awang, gitu, nah, ngéné, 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 ngéné. Oh, weh. Dadang, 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 dadang. Oh, apa ya, Mak? Dadang ngongé-ngongéan. Akal manis cing ngelakuan panak 27 renang gelam atemu mas pilihin ngalih duaso ngadi peti sentano. Yén naé panak di Pungrupu kéné tok, tok, tok. Yén naé panak di Nyepi naé. Oh, di Nyepi naé. Pang kalem. Nyak, nyak kalem. Nyak pasti kalem. Oh, ya nyak kalem. Engkén? Kolok. Nah, ya, ci nepuk di Nyepi naé panak kolok. Aduh, gas nén, gagal di lapang bubutan. Ah. Eh, buku kéné. Apa lo kéné, Ci? ci ngaé-ngaé. Nah, kolok madagang saté penyu. Asli juga. Pak, mriki, Pak, numbas saté enak-enak penyu. Oh, kéné to penyu. Kéné to penyu. Penyu. Bu, mriki penyu. Berarti yang ci ngajak kurenan tuh, Bu, penyu, Bu. Ah! Nih, bes becak nih, apa kan ubar zaman jani. Sebenarnya gumi di gumi ini makejang sifatné maya, sing kalaba mati, surut nih kanang arta ring graha, yan ilang tan ana winawan yan pejah. Apa kan ubar hidup zaman jani nih? Adéng-adéng nih, peplapan sastra agamané pelajin, biar lambat asal selamat, alon-alon asal kelakon nih. Oke, dadah. Aoni. Nah, mun kéto, dadong saya, anaké ditu, nah, kéto masih jebak dék cilik. Nyén lah kuluk mesaki. Sing nawang di jaban pura. Cicing mesaki, cicing di lemah apa né? Nih, bes becak nih. Apa bes jelék, bes becak jelék, bes adéng-adéng jelék, angkalang cara raos Bupati Badung Giri Prasta nih. Biasa-biasa gé nih. Kéto dah. Aoni. Nah, lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, dadong-dadong sayagané jani ditu yang lakar pesu jani, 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 lakar pesu jani. Nah, dadong. Nah, lamun kéto dadong suba siaga macam kéto dadong penyakit susu mekar ini banyak limang banyak semua kejang ada di dapur purane latang lebih tanah kancing mana mana. Kita masih jebok, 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 jebok siaga nggak jadi ditu yang lakar pesu jani, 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 lakar pesu jani. Nah, jebok. Nah, yang bakal pesu jani, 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 pesu jani. Aduh. Kita masih jili, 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 siaga nggak jadi ditu lakar pesu, lakar pesu, lakar pesu, lakar pesu. Nah, jili. Oh, iya. Wah. Pesuwet, Bro. Nah, ning, lautang, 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 ning, ceker lagangnya, ning. Tiba pitung penalikan. Oh, inggih. Luar mewang sopan. Dadah, sayang, dadah. Dadah, dadah. Wéh, dingeh ci. Tetujuané pang nyak kompak, pang nyak kebersamaan, atur tetujuan dané Empu Kuturan rauh ring jagat Bali, ngardi ané madanang sembilan sita pang dadi kahyangan tiga, pang nyak iragané mabriak-briuk sepangun, menyama beraya, kita adalah bersaudara. Wasudewa Kutumbakam. Pang bareng-bareng. Bareng. Nah. Langsung. Langsung buka, nah. Ngerti, Ci? Oke. Ya. Ada. Lambat. Hah? Mendingan, mendingan. Wéh, lambat, ci makesiab adané to. Lambat. Ngerti, kita ngerti. Yang bidan kan gamelan yang nganggo gegulang. Ah, kita nak apa-apa cuma nih, Pak, Pak, Pak. Oke. Awas sih, boleh, ya. Boleh, nah. Woi, kunir. Mara ci kejit-kejit, kunir. Ada cang kejit-kejit, kunir ci siap, siap. Oh, toleh cang ci. Ayo, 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 kita bungut ci, ayo. Kéné nah carané, awak sing nawang egel, cai uling Jawa. Hah? Jani kan ada di duri. Tuh, dong. Ya, ci malu angkal ring sajeroning pamadi, désa pakraman, ada mangalaning désa, ada pemimpin, ada di duri anggota. Cai dadi anggota, kéngkén egel jujur ada, kéto ci egel. Iya, iya. Oke. Ah, benar. Ah, benar. Dua kan cang, kéngkén dia egel cang, apa yang japan? Kéto dua di duri nah. Kéto. Ah. Ah, siap, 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 berbaris, berbaris. Yuk. Eh, bojog ci, ngudiang ci bisa dimalu cangé, orang cang ketuni di duri, ngudiang ci bisa dimalu, jadi kéngkén kan ci sebenarnya. Cang culik-culik kan, ya? Ngudiang ci culik-culik ci, yo. Ci culik-culik, cang di cang lagi culik. Jadi raga saling culik, oh. Culik sama apa? Berbaris, berbaris, dumunin. Sing dadi ci ajak dua dimalu, pokoknya ci ajak dua di duri. Eh. Ci nak ngudiang to? Ngancuk cang jitné. Adi ci ngancuk jit. Ya kéto ang jitné ci ngancuk cang. Saja ngancuk jitné. Eh. To jit Jalan. Bareng, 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 gimana bareng nih? Nah, jadi bencang ini. Ya. Ya, kan ada jin. Ah. Sing, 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 ayo. Beres kan, beres, beres. Ya. Si Udian tuh. Main basket. Tadi main basket. Daripada konyang main buluan tangkis. Ngasang Piala Dunia, ci main basket ke mati. Mana dong, mau dua, mau sana, mau kedua, apa, lek-lek pesu. Ujang-ujang penyanyi kali jalan enak, kayaknya bisa penyanyi. Cang, cek bangun jujit yo. Yo kan bang, cilik kan. Maksud ci kéngkén? Nih, cucu dadong nyak dua nih, di jenang nih cara apa kada nana. Eh, nak cucu manuduk nih. Cang cucu nih, cang cucu dadong, sing cang cang, ya ban jak yo. Sakuan nih, sakuan nih. Betawa nih, ci bareng kita satu kos jak yo. Meceki, meceki bareng-bareng. Nah, jenenge oto ke pun awal. Ini cucu dadong awal-awal ci. Tawa aja dadong kan, lu lah cucu. Adi yo kena song ini dadong, cang sing asong dadong. Nyi kena song ke dadong, cang menan man ngasong nyi. Eh, oke. Terus nyi song ke dadong, cang menan man ngasong nyi. Ada. Apa? Apa tawang ci? Ci apa tawang ci? Apa tawang cang? Tawang ci apa? Eh? Masuk, berarti sing demen masuk, ke genong masuk, nak sing demen masuk. Becucun dadong masuk, ini demen dadong bangga tuh kan yang pianak. Oh, bangga. Iya, itu macam-macam nih. Yang lain ini nih. Ini pianaknya apa cucu? Bin cucune, bin panakne gitu. Jadi cucune tuni panakne gitu. Maksudnya kan? Tuh busan ini. Iya. Demen cang lah cucu. Cucu nih cucu. Cucu nih. Hah? Tidak sih. Cara panakne. Satuane, satuane. Satuane jadi nih ya cucun dadonge. Apa ini sebenarnya nak panak nih? Cah nih. Maksudnya yang kayak regenerasi, iraga ngancan tua kal sekejap kal nalin bumi ini, pang ada penerus patuh cara jani tetujon nang Ida Betara Tedun napak pertiwi, sambilang nincap apresiasi seni kepada alit-alit generasi ini di Sumerta yang sing kening lanjutnya orang lanjutkan. Jangan pernah ragu-ragu melestarikan seni dan budaya. Saja. Ah, ini bukan jani kan regenerasi. Generasi. Jelek di sebang ada wong panggilan ya pang teman tanpa boleh dikena ngerosang. Tengken unduk nemen itu tengken unduk bes jok. Masuk, masuk, masuk. Atau kan udah masuk. Bu S2, S2 nu masih sebat-sebat gitu. Oh, S2, S3. Hah? Yo S2, cang S3, sing sombong. Sama SMP itu cuma S3. Badah, SD, SMP, SMA. S3 dong. Iya, ci, apa? S apa? Satu. S1 benar, minimal S1. Jurusan apa? Ini ngisi jurusan, nak tekuling kelot ya. Dagang. Tilu. Tulilu. Mas S2. Enggak, tinggal satu ya, S1 aja. Dagang es tuh. Tujuan pangai panak dua, kagak ada sastranya no reno sugih mangluih hanuwara gunung mangluhur, sing ada pesugihan utama ilmu pengetahuan itu nak ngeraosang kawan. Nah, ini sebelum kita jelas. Takon, takon. Juara satu main di sekolah nih. Juara satu sekarang. Ayo. Juara satu. Sekarang juara satu. Juara satu. Murid jak dua mati besik. Ya, apa juara satu? Berarti juara satu yo, juara sing ngebol yo. Jani koné kéné apa kasebatang? Luir pucuké kabejak dada wadana déné. Ya jadi sepakat dong, hidup sepakat. Ini nak nangis, ini nak. Dadong. Engkén? Dadong. Engkén? Kayak pura-pura nih. Eh, sing sadar ngengong-ngengong. Siap. Gelek. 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 Suang ini. Ah. Ci mising ada ci. Do nak ngeling kéto apa né kasebat, Ning? Dadong. Engkén? Yang kalian ajak tunang yang Dadong. Ah. Loh, ajak kalian tunangan kan nyebak. Alih aja mulai makan bak di rancang masih. Dorang ci. Dorang ci. Dorang. Dorang ci nak pergi nganten. Do macam-macam ci. Panahnya apa gitu nih? Sing ci. Ah, kalau ngawang-ngawang nih, Meng, Meng. Do sebat baé generasi muda di Sumerta. Jangan pernah kau stres, jangan pernah kau frustasi ditinggalkan oleh calon pacarmu, cepacarmu. Bukan satu bintang di langit, dunia ini tidak selebar daun kelor. Karena kelor bukan dunia. Kelor dunia kan cenik ya. Do sebat nih. Nih mano Déwa kaling tunangan. Aduh, tidak. Putrining Dirah Diraja Sri Dyah Ratna Mangali kapandu kaling kurenan ning. Rabi makaon. Dunia nganggo tresna ngamaling pusakané, tuh sing sepet ngudiang Déwa sebat. Tos kaling tunang ya mereka dadong mati Déwa sebat. Ngudiang yang sebat dadong mati, wak betua mula benarnya mau mati. Ya, pas, pas. Eh, kaling tunang sebat ngeling, kaling dadong mati sing sebat. Wéh, do kéto anga cening, bakti tekéning catur guru, swadhyaya guru, wisésa guru, pengajian guru rupaka, yén sing ada renamo, sing ada dadong, nyén orang, alih ni boy. Dong takon kéné. Oke. Ning ngeronang, nyén ngeronang, nyén kata dekat di gumi, nyén bapan nyén, mémé nyén. Nyén orang cang, bapan cangé. Juano, bapaknya Juano, itu di rumah gua mah. Wah, cang. Cing, cing. Méméné di puri. Ada di Ini ada méméné puri. Bapak anjing ini yang naik. Wayan. Sugano. Bapak ning dadong naik, dadong ini naik. Nyén naik. Kumpi, kumpi ini naik. Nyén naik. Buyut ke buyut ini naik. Nyén. Klewaran, klewaran ini naik. Nyén. Coba sing tawang, ané sing tawang coba madanang Sang Maha Pencipta Ida Sang Sangkaning Paranumadi. Ngerti to? Tawang nyebak, tawang sih. Nang ngalin sebat, dadong mati ya sing sebat. Silu sebat kéwala bakal ngragané berkebisan. Angkadi pamargin dané Empu Bahula, satya ring gumi, satya ring guru paka, satya ring guru wisésa, satya ring guru pengajian. Satya kén rabi. Kén rabi, jani pupragat né madan kewajiban dané né. Dados ngajak kang Darma Sadu. Yang cara jani mara menuntut hak. Hak to. Gumi politik hak menutama mara kewajiban. Yang dané Empu Bahula kewajiban jalan mara jani hak tuntut ngalih tresna né sujati. Do jani déwa né jani jajak dadong nulad tresnana Dang Hyang Drona. Nggih to. Ané madan cinta buta. Pang nulad cinta yang berasal dari kebenaran, do cinta nulian nuli rama tekén pianak, pang sing cinta buta to ira rama bango kén ngelah panak to madan cinta sejati. Cinta sejati. Pang sing panak bango tekén ira rama, pang sing gitu. Oh, bading to? Bading. Oh, nah. Kalau rama bango kén pianak. Nah, jani dadong eno adoren nuduh cening cucu sayang. Nah, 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 cening, cening cucu sayang anak ibu Déwa. Melajaning kakang awak. lakar mapada tega gone. Dadi umur-umur meneh, bener harus melajah, melajah bener nama matingkah, bener melaksana apa anggon dasar. Darma patut anggon dasar. Uling cenik nu melajah suwireh cara ketatuan yang mangan dina cenik pedas lakar mangan. Saja. Apa né sandang pelajah? Apa? Melaksana to kéweh. Bener. Yang raos jak mapineh, halo. Halo. Ada bongan maring awak laku teka ucap sombong. Di suba bisa lah, dan bener ben ada gegodan, sing dadi bener sombong. Bangun tekeneng padewekan merasa iba suba nekang asil. Merasa bo binyong-binyong itung, tonen karuan. Pira wong sakti setunggal, mungkin jelema sakti kedidian nyalanang pragat gaé sing ada. Sing patut raga ngalih, seraya kanti ngalih tulung pilulung. Nah. Mara cening duweg jani bo, apa dana, permada kene rama. Nah, nang titik tadi. Ada sumur wiwit kene galaran. Kowe bener sombong, ngelah bener madang-madang wiweka. Wiweka nganggo rasa. Kok ngerasa? Rasa cen bisa milih ne beneh teken pelih ya, semua sudah dicipta sirah manusane iket tekeneng sadripu tekeneng sabda tinira. Saja. Pamekas jani di lemah tulis. Nah. Lan bakti ning inggih kang suwa negara, nah, inggih kang pelekad teng tanah, nah, pelekad. Pitui raga ipanya. Sang Wiku Empu Bradah atanding Sila Wikrama. Tuh, tuh. Mau klepuk api toleh cicilik. Matetenger ngesang waringin Dewa Ratu. Walu nating dirah suba kadung belih pamargine cingsal pamargine duke nguni. Iyata matemahan darma pangira matemahan weci. Nah. Tetuh jadi kene lan. Inggih. Suwereh di jagat Kediri suba grubug gumine telah pepanjak kemati. Saja, iraga di lemah tulis pang sing kanti ketiben nang gering agung. Bener. Lanu nasi cek ke jeroan lan. Jalan, jalan, jalan. Nah, sengken sang prekanggo, sang mangalan yang dini sang pramati. Yen jo ane patut matut ne jalan durunasang. Jalan dini yang juang.